TV Jambi Palembang. Astagfirullahalazim, la ilaha illallah Maria, kebakaran Maria. Oh, ya apinyo mubal. La ilaha illallah, bedegum-degum. Astagfirullahalazim. La ilaha illallah, ya Allah. Astagfirullahalazim Maria. La ilaha illallah. Pak Adek, Pak, jangan lupa. Ya Allah. Guys. Oh, mobil. Ya Allah, rumah Yuk Rika parak dak. Ya Allah. Ya Allah, ih, besaknyo api. Het, oh, itu tuh ini. Yang rumah itu. Di ini, di depan gerbang tol ini, nah, Maria, di depan gerbang tol. Nah, ih, besak nian apinyo, ya Allah, bedegum-degum. Ranti, kau nak ke mano? Kau nak ngiring mama? Situ, Ranti. Sini, kau nak melok mama dak? Sini, cepat lah. Ini di depan gerbang tol ini, nah, Maria, gerbang tol Indralayo. Nanti pegang mama sini. Pegang mama sini. Ya Allah, ih, besar banget. Ya Allah, ya Robbi, ya Karim. Angat nian, nak. Angat nian. Ih, angat nian, ya Allah. Ya Allah, dak berhenti-henti, Maria, apinyo. Oi, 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 tambah besak. Wow. Wow. Tambah hoji di depan gerbang tol ini, nah, gerbang tol Indralayo. Ini, nah. Koi Puput. Wartawan apa nih? Iya. Masa itu langsung. Ya Allah, Maria. Wis, bedegum-degum apinyo, noh. Gerbang tol ini, nah, gerbang tol Indralayo. Di belakang arah Pegayut, ya. Beuh. Ya Allah. Gumpalan api tu, beuh. Ya, ruko itu lamo dak ditunggu. Wis. Ya Allah, ya Robbi. Panas, oi, lewat. Kamu bahaya. Wis, bedegum-degum. Kalu melompat apinyo. La ilaha illallah, Ranti, ambek pampers adek. Wis. Ih, meledak. Raya percon, raya. Nyau, Ranti. Nyau, Ranti, nyau, Ranti. Meledak, Ranti. Sini, Ranti, Ranti. Meledak, Ranti. Meledak, Ranti. Woi, cak waya percon. Ya Allah. Woi, Maria takut, Maria meledak. Oh, percon nian kalu. Oh, takut Maria meledak besak nian, kagek nyambar. Bedegum-degum dio, pecak ke percon kembang api, kebakaran, nah. Nah, di gerbang tol, nah. Ya Allah. Woi, jauh kelah mobil tangki ni, nah, gek nyambar. Astagfirullahalazim, ya Allah, alangke besaknyo. Ini, Wi, di ini, nah, di gerbang tol Indralayo. Ini, nah, arah nak ke Pegayut. Ya, apinyo besak nian, coba aku zoom, ye. Nah, Maria. Woi, bedegum-degum Maria, pecak gumpalan apo itu? Ya Allah. Ya Allah, ya Rahman. Iyo, Riri. Nah, nah, bunyinyo, eh. Ya Allah. Pecak waya percon meledak. Minggir, nak, nak, nyau, nak, kito, nak, takut, nak. Dak berhenti-henti Maria dari tadi. Oh, nyambar kabal itu. Sepantesan mati lampu terus. Dak tahu, belum tahu, Ellen. Iyo, Widya Kusuma kebakaran. Ini nah di gerbang tol Indralaya nah. Nah, Mang, jauhkelah, Mang, mobil kamu. Agak nyambar kamu, bahaye. Degum-degum. Hong, di belakang, Hong. Ini di gerbang tol Indralaya, di arah Pegayut ya. Nah, Maria. Rami Maria, manusia bejubal nah. Nyeleknyo. Ah, dak pacak lewat lagi mobil. Allah, takut, oi. Ayo, Nak, Nak, kito, Nak, sano, Nak. Pegang mama, Nak, ya. Jelek, Nak, banyak mobil. Ya Allah, Maria. Awas. Dekat rumah Yuk Rika. Iyo, Yuk, itu Yuk Ninu, dekat nian rumah Yuk Rika. Aku nyangko tadi rumah Yuk Rika, ruponyo maju lagi dari rumah Yuk Rika tuh. Nah. Dak tahu Lia, pokoknyo ado Lia yang ruko yang kosong itu nah. Ruko yang kosong yang dak pernah ditunggu itu nah. Ini di gerbang tol Indralaya, apo dio yang kebakaran itu, Cek? Dak tahu, belum tahu cerito ye. Apo dio yang kebakaran ini? Pokoknyo apinyo besak nian nah. Nah, dak berhenti-berhenti nah. Gerbang tol. Nah. Ya Allah, mobil. Nah, mamang mobil nak mano, Mang, arah kamu, Mang? Kalu nyambar. Ya Allah, dak berhenti-berhenti apinyo. Kak, pegang ini mama, Kak. No, dak berhenti-berhenti, Cinta. Dak tahu, belum tahu apo dio kebakarannya, apo dio. Pokoknyo itu tuh. Nah, di dekat gudang yang kosong itu nah. Iyo, September, Cak, bukannyo ruko, ado ruko yang kosong ye, yang dak pernah ditunggu itu nah, itu dio. Nah, ih, besar banget. Iyo, ngeri. Dekat Pempek Ellen, maju lagi, jauh dari Pempek Ellen. Pempek Ellen kan sebelum gerbang tol. Nah, ini maju dikit gerbang tol. Pas pecian depan gerbang tol nian, taruhlah. Dak pulo jauh nian. Nah, masih dak berhenti-berhenti. Oh, nyambar kabal, suai mati. Bus, bus, tambah hoji Maria. Ya Allah, aku ni lah belari, Ida. Lah belari. Iyo, yang kecil duo tingkat. Iyo, benar. Cak Gal dak tahu apo dio, eh. Belum tahu, belum tahu cerito. Biasonyo dio tuh besok baru tahu cerito. Nah. Nah. Nah, Maria, ya Allah, oi, kamu pacak nian, eh. Giliran nonton kebakaran ini rame nian penonton aku. Awas jauh lagi. Oi, tadi itu Bunda Yani, tadi lah meledak bedegum-degum, cak wayah kembang api, tar, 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 ujinyo, eh. Ini, Cik Nai, Cik Nai, di gerbang tol Indralaya, Cik Nai, kebakaran ini, nah, di belakang, ya, arah nak ke Pegayut. Hai, Pang. Wah, rame Maria, wong nyetek no. Sehinggonyo mobil keluar dari tol, acak lagi keluar. No, ado banyak polisi. Nah, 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 polisinyo. Nah, ye. Nah, pokoknyo rame nian. Ya Allah, dak berhenti-berhenti, Maria, asap ini. Nah, kamu jelek ke pojok, dak kejelekan lagi bentuk awan. Ini Ima Rahmadini, ye, gerbang tol Indralaya di arah Pegayut, arah nak ke Jakabaring. Nah. Nah, itu nah Om Do, melok lah Om Do kau balik. Apo dio Do itu tuh? Minyak. Gudang minyak. Ya Allah, tambah besak apinyo, eh, iyo. Ya Allah, dak berhenti-berhenti. Apo dio, Yuk, yang kebakaran? Dak tahu, Dek. Bawir ni ado kate. Ya, kalu Banwer itu biasonyo. Mungkin lah di jalan kalu Maria ya. Maju dari, iyo, jauh dari ban PLN. Pokoknyo sebelah sano maju dikit gerbang tol lah. Nah, rame nah manusio nah. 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 Belum lah. Caknyo belum datang kalu belum mati tu ye. Ya Allah, nyelik kalu dari mano-mano. Oleh nyemuk api, nyemuk bal nian Maria tadi. Kami untung baru sudah mandi. Yuk, bukan dekat kios Fantasi ye. Bukan, gerbang tol Indralayo. Bukan, gerbang tol Indralayo nian, di sinilah. Ini nak mundur, nak mundur. Ya Allah, Maria, apinyo dak mati-mati no. Bal. Win, di gerbang tol Indralayo, Win. Oh, Bibin cetok kepanasan dia lewat tadi. Ya Allah, mubalnya nasinya no. Dak tahu Bunda Tika Madon, apa dio yang terbakar itu, dak tahu. Belum tahu cerito ye, biasonyo kalu lah besok baru tahu cerito. Sudah mari ye. Nah, ih, tambah besak bae apinyo ye. Asapnyo jadi. Wah. Sudah mari ya, aku nak balik dulu ya, cinta. Dadah. Assalamualaikum.